Ora hopi hende ta pensa ku su problemanan no tin solushon, e ora ei Dios ta mustra ku sí tin. Punto di Fe. Un programa ku lo siña bo usa bo fe i lo motivá bo lucha pa bo felisidat. Awor ku boso e programa Punto di Fe. Iglesia Universal del Reino de Dios, donde una vida mucho mejor espera por usted. Iglesia Universal del Reino de Dios. Mi nòmber ta Sharella Ventura Mongen. Ora mi a yega iglesia, mi a yega ku hopi problema. Es mas bòshi problema. Mi ta tin problema ku mi salú, finansieramente mi ta tin problema, problema den famia, problema na trabou, problema mi mes ku mi mes. Bo a bisa problema spiritual, no? E problema finansiero tabata ku mi ta tin bon salario, pero mi ta tin dòbel beslag riba mi salario. Loke mi tabata resta den mi man tabata doshen florin. To klaro bo no por biba dje, bo tin ku paga kas, bo no tin moda pa paga kas, bo tin ku pone gasolin pa bai trabou òf hasi bo diligensianan bo no tin, bo tin un famia pa kuida, bo no tin. E tabata un situashon horibel. Mi ta tin problema ku salú tambe, mi ta tin hopi doló den mi den mi pechunan, anto for na un edat adolesente Dòkter ta pensa ku por tabata kanser, pero nunka no haña nada. Nan hasi nan hasi diferente tèst, pero nada. Esei tambe mi a yega kinan ku hopi doló, hopi doló di kurpa, hopi doló di kabes, migrène. Mira, mi no ta sa unda mi hinka mi kurpa. Problema ku famia, mi tin ku bisa for e dia mi mayornan a fayesé, e famia manera separá, no. Nos ta tres ruman. Kada un a kohe su rumbo. Problema spiritual tambe, ya, mi ta tin las di insomnio, mi tabata mira sombra, semper mi tabata hopi hanshá, hopi tristu, hopi hopi tristu, nada no ta logra, tur kos ta sali malu, semper bo ta haña bo hende ta ataká bo, bo ta pensa malu di otro hende, nan ke bo bon. Nunka, nunka mi tabata, mi tabata felis. Semper ku mi a kuminsá, por ehèmpel, un relashon tambe ku un persona, despues di tempu e relashon ta kibra. Anto mi a bin ripará ku mi ta tin hopi, mi tabata víktima di hopi envidia. Anto pa motibu di envidia mi relashon ku mi ta tin ku un persona tambe a kibra. Di tur e yama yega iglesia mi so. Ku tur e problemanan ei. Anto ora bo yega iglesia ya tur kos ta nobo. Bo no sa kon kon bo tin ku hasi, kiko bo tin ku hasi. Es mas bo no sa ni mes kon bo tin ku ora. Pero danki Dios ora mi a yega iglesia, mi a yega iglesia ora mi a haña un invitashon den buzon. Mi a yega anto ya mi a yega ku hopi miedu, deskonfiansa mi tin ku bisa, pero apesar di esei ya unda bo ta bai bo a purba tantu kos, bo a papia ku tantu kos, bo tin amistatnan, bo amiganan te tur ku bo pa kos, pa propiedat, pa pa bo yuda nan, pero ora abo mester yudansa bo no ta haña yudansa serka nan. Asina mi a yega iglesia desesperá, pero ora un hende wak mi nan no ta mira e desesperashon den mi. Mi tabata pone mi maskarada, mi kapa, a no tur kos ta oke, pero patras di esei nada no ta oke, tabata un un kos mahos. Tiki tiki Mi a bin a partisipá, es mas mi bisa mi ta partisipá tur dia pasobra mi sa ki mas mi hasi, anto mi tabata hopi deskonfiá, pero tòg tabatin un algu den iglesia tabata bisa mi no bai. Awor mi sa ku ta e palabra. E dianan ei mi no ta komprondé, mi no ta sa ku ta e palabra di Dios, pero ta e palabra a yuda mi pa mi a keda. Anto mi tabata partisipá na e reunionnan di liberashon. I nan a bin liberá di tur malu, mi no ta mira bulto mas, mi ta mira sombra mas, tristesa bai. Mi a kuminsá sinti mi tiki tiki mas felis. Mi a bin kura tambe, mi ta kòrda riba un djamars, pastor ta bisa asina ki nan, Ken ke risibí awe su sanashon? Ami a grita, Ami! En bèrdat, nunka mas mi ta tin un doló den mi pechu, mi a wòrdu kurá di tur malesa, di tur doló. Loke ta trata e parti finansiero. Aki m'a bin siña komo ti ku hasi, kiko ti ku hasi pa bo prosperá, i m'a prosperá tambe. I mi ta bai sigui prosperá, pasobra Dios ta dunando ideanan maravioso pa mi prosperá. Mi famia awor ke nan ta uní, e famia ku tabata separá despues di morto di nos mayornan, awor ke ta uní. Mi ta biba dushi ku mi rumannan, nos stima otro, nos ta pasa bon ku otro, e ta dushi. Mi diku bisa ultimo kinan Dios a bendiciona mi ku un kasá. E ta e ta algu maraviyoso pasobra semper mi ta tin mala suerte den mi bida sentimental. Anto despues di hopi aña mi tin ku bisa ku Dios a bendiciona mi ku un kasá. Anto mi ta gradisi Dios esei. Anto mi ta mi tin ku bisa ku Dios ta maraviyoso pasobra. Kada kos ku m'a pasa, Dios tabata e solushon. Anto mi ke pa otro hende komprondé esei tambe, ku bo por ta pasa den hopi kos, bo por ta bo por ta sinti bo e persona di mas malu, mas mas mahos, mas mas pió, bo ta sinti bo no ta nada, bo no ta bal nada. No pensa asina, buska Dios, bini Iglesia Universal, pasobra akinan nan ta siña bo realmente, e pastornan, kasá e pastor. Ta siña bo realmente ku bo tin ku konfia den Dios. Pero kon konfia? Basá riba e Palabra. Tur kos ta basá riba e Palabra, anto e Palabra e ta bida. Anto asina mi a kambia, asina mi bida a transformá. Tur kòi mi por bisa mi ta un hende felis. Danki na Señor. Awor ta kuminsá bo programa Punto di Fe ku bo presentadó Pastor Oliveira. Feliz anochi Shornan, feliz anochi pueblo di Dios, ora nos ta skucha E testimonionan di e hendenan ku a usa e fe nos keda kontentu pasobra nos tin e siguransa ku Dios no ta morto manera hopi hende ta pensa. Pasobra hopi hende no tin pas, no tin bida, no tin trankilidat i el a bisa asina, Dios no ta eksistí pasobra wak kon mi bida ta. Mi no por drumi anochi, mi no tin trankilidat na mi mes casa, mi famia ta destruí, mi bida finansero na suela, mi tin depreshon, mi tin angustia, mi tin visio. Dios no ta eksistí. No, amigu, amiga. No ta nifiká ku Dios no ta eksistí. Por ta ku Dios no por obra den bo bida pa motibu Hustamente pa e motibu ku bo no ta busk'é manera mester busk'é. E señora aki el a duna e testimonio pasobra el a perseverá den su fe. El a yega na iglesia e mes ta papia ku su bida desordená. Ora el a papia di su bida sentimental el a bisa, Mi semper tabata tin mala suerte den mi bida sentimental. Pero el a buska Dios. El a buska e palabra, el a buska pa medio di fe, el a hasi e kadenanan di orashon, el a buska djadumingu, el a buska djabièrnè. Si bo ta hasi loke Dios ta manda bo pa bo hasi, si bo ta usa bo fe, mi tin sigur tambe ku bo tambe por duna testimonio. Pero si bo ta bisa, Pastor, mi ke, pero mi no tin forsa di buska Dios. Anto tin algu spiritual den bo bida ku ta impidi bo di buska e liberashon. I mi ke den e programa aki juda bo. Amen. Kumindamentu na boso tur ku ta skucha mi Na Bos di Boneiru 94.7 FM mi ta kere ku nos ta sintonisá na rádio. Felis anochi e pueblo ku ta skuchá nos na rádio i kumindamentu na boso tur ku ta wak nos via nos página di Facebook. I mi ke ja prepará mi pa e momento di orashon. Un dies nos ta bai uní nos fe den orashon. Mi ta pidi na boso tur prepará un glas ku awa. Pone serka bo computer, telefon, serka bo radio, si bo ta escucha mi na radio, pa nos por haci oracion. Aki tin nombernan di hopi hende cu ta pidi nos oracion, famianan cu mester liberacion. Aki nos ta pone den e seta bendiciona. Djabierne nos tin un lucha espiritual. I mi tin un palabra aki pa mustra bo ku di bèrdat nos tin un luta espiritual. Nos tin aki un palabra, mi tin Beibel aki mi man, mi tin un palabra ku despues mi ta bai trese dilanti di kon nos tin un lucha espiritual. Amen? Shete uno shete 91 80 ta e number di telefon ku bo por komuniká ku nos. 782 3314 e number ei ta. E WhatsApp, bo por tambe app den e number ei, 7823314, i abo ku ta wak mi via nos pagina di Facebook, skirbi einan komentarionan, bo nomber, e nomber di e persona ku bo ke pa nos pone aki den e seta bendishoná. 14 minuut pasa. di 10 ora di anochi. Mi ta bai un break mas, pero testimonio, tin testimonio, pastor, di hendenan ku a vensé depreshon. Un djis nos ta bek papiando, nos ta bai papia di e lucha ku nos tin pasobra nos mester eh, ta djabièrnè pa nos buska liberashon, pa bo buska liberashon i nos ta akinan pa juda bo. Un djis nos ta bek. La depresión afecta a más de 300 millones de personas en el mundo. Yo sufría de depresión, nerviosismo, insomnio, migraña. Yo no tenía voluntad para mí misma, para nada. Era muy triste, sentía aquel vacío, sola, deprimida, una sonrisa fingida. Yo era muy triste, tenía mucha depresión, mucho odio, miraba bultos, escuchaba voces, no podía dormir. Mi vida personal estaba completamente destruida. Cuando yo nací, mi papá era un adicto al alcohol. Entonces yo crecí mirando esos pleitos entre mis padres por causa del, del vicio. Yo nunca tuve a mi papá, dejó a mi mamá desde que yo era una bebé. Para mí era mi culpa que él la había dejado. Entonces yo prácticamente crecí en el internado. Y el cariño de mamá o el cariño de papá no había en eso entonces. Fui madre soltera a los 15 años. A partir de entonces las cosas se complicaron más. Cuando yo conocí al papá de mi hijo, yo pensé que iba a llenar ese vacío, pero realmente no fue así. Estábamos felices durante el noviazgo, pero ya después de poco tiempo, él iba y venía, quería estar conmigo y después se desaparecía. Luego conocí a un muchacho, él era el amor de mi vida. Cuando yo estaba viviendo con él, me di cuenta que él llevaba a algunas muchachas allá a su casa. Agarré su celular y miré unos mensajes. Cuando mi hermano y yo estábamos emprendiendo, queríamos crecer, teníamos visión y sí nos estaba yendo bien, pero de repente todo se vino abajo. Mi hermano se pelea conmigo y se va de casa. Y ese día fue el día peor de mi vida. Le pedí perdón a mi mamá. Ella me perdonó. Me dijo que me entregara a Dios. Una obrera me dice, aquí vas a encontrar la felicidad y el verdadero amor, me dijo así. Y fue así que yo vi de repente un, programa en la televisión. Y yo ya había andado por tantas puertas. Entonces, cuando veo ese programa, yo dije, eso es lo que yo necesito. Mi vida fue cambiando, empecé a sentir la diferencia. Yo no necesitaba a nadie para hacerme feliz. Yo lo único que necesitaba era a Dios, porque Él es el único que verdaderamente me puede hacer feliz. Se restauró mi familia y nosotros somos una familia bien unida. Gracias a Dios estoy completamente feliz, libre y bendecida. Hoy me siento en paz, en tranquilidad. Ya no tengo más aquella tristeza que yo sentía. Hay una solución. Dios está esperándolos a ellos para que les dé una vida diferente, así como me lo dio a mí. Tengo una hija y ya me casé y soy feliz. Iglesia Universal kaminda un bida nobo ta warda bo. destroyed all death and hell. And that same power is mine as well. My life is His, you can't touch that. My faith in Jesus broke your back. So get out, get out. Every demon get out, get out. All you demons get out, get out. Every demon get out, get out. I'll kick you in the face, I'll shove you out the door. I won't say yes to you no more. So get out. Stole my life, you robbed me blind. You hurt my children, confused my mind. But now I've got you under my feet. With this new life, you're nothing to me. So get out. Get out. Every demon get out. Get out. Oh, you demons get out. Every demon get out. I'll kick you in the face, I'll shove you out the door. I won't say yes to you no more. So get out. Jesus, he died on Calvary. He rose up again in victory. His power destroyed all death and hell. And that same power is mine as well. My life is His, you can't touch that. My faith in Jesus broke your back. So get out, get out. Every demon get out, get out. Oh, you demons get out, get out. Every demon get out, get out. I'll kick you in the face, I'll shove you out the door. I won't say yes to you no more. So get out. Stole my life, you robbed me blind. You hurt my children, confused my mind. But now I've got you under my feet. With this new life, you're nothing to me. So get out, get out. Every demon get out, get out. Oh, you demons get out, get out. Every demon get out, get out. I'll kick you in the face, I'll shove you out the door. I won't say yes to you no more. So get out. I'll kick you in the face, I'll shove you out the door. I won't say yes to you no more. So get out. So get out, get out. Every demon get out, get out. All you demons get out, get out. Every demon get out, get out. I'll kick you in the face, I'll shove you out the door. I won't say yes to you no more. So get out. Every demon get out, get out. Oh, you demons get out, get out. Every demon get out, get out. I'll kick you in the face, I'll shove you out the door. I won't say yes to you no more. So get out. Punto di Fe, un punto di kontakto entre abo i e felisidat. Bo a pensa i deskubrí ku tin un gran bashí den bo interior? I por ta bo a hasi tur kos pa logra i yena e bashí akí ku a kousa doló. Kada dia e doló a hasi di bo un persona ku ta sufri, infelis, sin motibu di biba. Pensa semper ku tin un hende hopi speshal ku ta deseá di yena bo alma i hasi bo felis. Iglesia Universal di Reino di Dios, e porta habrí ku ta hiba bo na e kaminda haltu, e úniko bèrdat i e úniko biba. Jesucristo e úniko kaminda kapas di kambia tur bo alma. Yo soy la rosa de Sarón y el lirio de los valles. Durante siete años mi hija y yo padecíamos de migrañas. Íbamos al doctor, tomábamos diferentes clases de medicinas para el dolor. Mi vida estaba llena de enfermedades, de problemas y pleitos, e incluso hasta en divorcio con mi esposa. Haciendo la cadena de la rosa consagrada, llevándola a nuestra casa, fuimos curados. Me invitaron a, a recibir la rosa, usé la fe y todos mis problemas desaparecieron, mis enfermedades desaparecieron y aún mi esposa me perdonó y mi vida cambió, recibiendo así la bendición matrimonial y a la vez la sanidad. Yo soy la rosa de Sarón y el lirio de los valles. Mas di 2000 aña pasá, Señor Hesus a hasi e sakrifisio di mas grandi ku humanidat a yega di hasi, e sakrifisio perfekto, dramando su sanger na krus pa nos. Pero awe, miyones di hende ta sigui sufri na man di e problemanan. Nan ta biba un bida imperfekto debí na malesanan na nan kurpa. Nan ta duna nan sanger trahando duru, pero nan ta biba ku debe i sin sosten pa nan kas, òf infelis pasobra nan famia perfekto ta biba desuní i yen di bringamentu. Pero Hesus a bisa, Ami ta e rosa di Saron i e leli di e vayenan. Durante shete djabièrnè lo bo trese un rosa pa wòrdu konsagrá i lo bo hib'é bo kas pa apsorbé tur kos malu ku ta den bo kamindanan. Meskos ku Señor Hesus na Kalvario a atraé pa e mes tur maldishon. E siguiente djabièrnè lo bo trese e rosa seku pa wòrdu kimá. Kada siman e rosa lo wòrdu ungí ku un elemento sagrá. Djabièrnè awor, mitar di ocho i dies or di mainta, tres or di atardi i speshalmente mitar di shete di atardi, na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba, number 32. Shete djabièrnè ku e rosa konsagrá, pa un liberashon kompleto. Pasobra, pasobra nos no ta hasi huega ku e liberashon. Djabièrnè den ayuno i orashon nos lo ta determiná e liberashon total. Mitar di shete, mitar di ocho ora di mainta promé reunion, despues dies ora di mainta, tres ora di atardi espesial Mitar di shet'ora di anochi, e anochi di liberashon. I nos ta bai bendishoná e rosa. Nos ainda ta bendishoná e rosanan ku kada persona ta trese. Si bo tin e rosa bieu, e rosa mester e atraé, atraé ku ta bisa, absorbé e energia negativo. Ta pa pone aki a mi banda, pastor. Ta e banda aki, eh? To, asin aki banda e e e video ku ta mustra kiko e rosa ta hasi ora yega na casa di e persona. I djabièrnè bo mes ta bai trese, bo mes ta bai trese e rosa di bo kas i nos ta bai bendishoná. Ta bon? Mientras mi ta pone aki e nomber, e nomber di e persona aki den e seta, ta aparesé einan. Kiko e rosa ta hasi? Mi ta bai pone aki pa e orashon a señora Mari Mari An Angeles. Asina mes, Mari Angeles. A Alice Alice Hernandez tambe. Nos ta bai hasi orashon pa Noemi Prieto, David David Alves i Rebecca Alves. Nos tambe ta bai hasi orashon pa Jasmin, Jasmin Fuentes, Jasmin Fuentes. Laga mi pone aki e nomber den e seta bendishoná. Tambe nos tin hopi hende den nos pagina di Facebook tambe ta uni ku nos den orashon. Señora Faina Winklar, bo nochi. Pastor, bo nochi. Señora Mirugia Statia pidi orashon pa henter su famia. Nos tambe ta bai hasi orashon pa henter bo famia, señora Mirugia, i nos ta bai hasi orashon pa bo, bo, boso tur ku ta partisipá ku nos einan for di eh, nos página di Facebook i abo ku ta skucha nos na bos di Boneiru. Mi tin mi glas ku awa kla akinan pa e momento di orashon. Mañan djaweps, mañan ta uh, feriado, toch? Dia di Ascension. Ascension. Nos ta bai. Ta hasiendo e orashon pa e famia i anochi e orashon espesial mitar di shete ora di anochi e terapia di amor. Bo ta bon bini pa hasi orashon na e fabor di bo famia. Abo ku ta kere i abo ku ke e liberashon. Pasobra laga mi lesa loke Beibel ta mustra pa e persona ku ta skucha nos por tene na kuenta e lucha spiritual ku nos tin. Amén. Laga mi baha un tiki mas aki. Ta por baha? Buki di Revelashon. Pone aí, pastor, riba e pantaya. Revelashon capítulo 10, 2. Revelashon capítulo 10, 2. E versículo 10, 2. Ta para skirbi asina, Ai di tera i laman, ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Ripará loke Beibel ta bisa, ku e diabel a baha bin serka boso, serka nos ku ta biba na tera, ku gran furia. I e diabel, el no a baha ku gran furia pa hasi huega. Ora nos ta skucha e testimonionan, hende ku depreshon, famia destruí, visio, ódio, famia un ta odiá e otro, pleitamentu na kasa, diskushon. E diabel ora e ta mishi ku un persona, el a bin pa destruí un persona, e no ta hasi huega. E ta bin pa destruí, e diabel ke mira e ser humano na suela. Ainan ta bisa, El a baha bin serka boso, pasobra nos tur sa ku Satanas tabata angel promé, i e tabata einan riba den shelu, i e tabata ke forma riba den shelu un konfushon. E tabata rebeldiá kontra Dios, i e tabata ke hasi di shelu loke el a hasi den fièrnu. Pero Dios a expuls'é i el a kai riba tera. Anto ora nos ta papia pa e persona ku ta sinti sintomanan straño riba su bida, komo angustia, tristesa, deseo di muri, di mata su mes kurpa, persona tin visio i no por bandoná e visio, e sa ku e visio ei ta ta bai hasi daño p'e, pero e no por bandoná e visio, e no por lòs e visio. Ora e persona den su casa e tin pesadia, ta soña tur dia cu morto, ta soña cu hende ta bin mat'é, persona cu no tin gana di, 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 di lanta for di cama, di sali for di casa, solamente ke ta será. E diabel ta patras di tur e problemanan ei. Satanas. Hende ku ta kargá den su bida maldishon, maldishon di famia, maldishon ku malesa, i e no por, el a hasi tur kos pa bira un persona bon, pa bira un persona ku su kaminda ta bon, pero e no sa dikon kada biaha, kada dia ku ta pasa e bida ta pió. E diabel, e sa ku e tin Tiki tempu, poko tempu, laga mi lesa trobe. Ai di e di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo, ai nan ta paresé, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Si e diabel sa ku e no tin hopi tempu, e no tin masha tempu no, e tin Poko tempu mas e ta traha lihé. Kuantu mas hende Satanas por destruí, kuantu mas hende e diabel por hibá pa fièrnu, kuantu mas famia Satanas por destruí, e ta bai hasi. E ta bai hasi esei. E diabel ta manera un leon ku ta kana rònt di e ser humano bintikuater shete buskando un oportunidat. I ora un persona tin den su bida e presensia di un spiritu malu, e no ta bai e no ta bai vensé, e no ta bai sa kiko ta nifiká felisidat. No, no, e no sa. E no sa kiko ta nifiká ta na pas ku e famia. E no sa kiko ta nifiká Por drumi riba su kama i pone e kabes ku trankilidat riba e kusinshi. E no sa. E diabel tur ora ta perturbá e persona. Tur ora Satanas ta perturbá. Si e mama, e tata tin yunan, si ora un yu ta bon, e otro yu ta perdí riba kai. I e ora un otro yu ta, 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 ta trankil, e otro ta mas perturbá ainda. I esei ku mi no ta papiando ora tur dos ta endemoniá. I e persona keda na kas, e mama i e tata keda pensando i nan ta puntra Dios tòg, Señor, dikon mi bida ta asina? Dikon mi famia ta asina? Pero si bo ta lesa Beibel, Hesus ta mustra ku tin un lucha, tin un lucha kontra Satanas. Ora Satanas el a baha for di shelu pasobra Dios a espuls'é, el a baha ku odio, odio di Dios, furia kontra Dios. I ora el a baha akinan i el a mira e ser humano, ta meskos ku diabel ta mira Dios, pasobra e ser humano Dios a traha segun su imagen, segun semehansa. Ainda ku bo ta bisa, pero ami no ta hasi daño pa niun hende, pastor. Di mi casa pa mi trabou, di mi trabou pa mi casa, i mi no sa dikon mi bida ta asina. E diabel, ora e ta wak bo, ta wak mi, ta meskos ku e diabel ta mira Dios. Nos ta imagen i semehansa di Dios. Anto, e diabel sa ku mishi ku e ser humano ta meskos ku mishi ku Dios, pasobra Dios ta estima nos. P'esei ora nos ta papia, bin djabièrnè pa bo haña liberashon. Nos ta papia, tresé e rosa, pasobra nos ta bai resistí e diabel. Pone pa mi, pastor, miéntras mi ta papia, e video en pantaya kompleto ku e rosa, di e rosa ku ta yega na kas ta a absorbé tur energia negativo. Pone atenshon. Por ta ku abo ku ta skucha mi na bos di Boneiru no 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 bo no sa kiko ta nos ta wak aki via nos página di Facebook, pero ora e rosa yega na kas di e persona, tur energianan ta pasa pa e rosa. Enton e persona ta trese e rosa bieu, nos ta Pone kandela, nos ta kima e rosa. I pa medio di fe tur e maldishonnan ku tabata na kas e rosa a wòrdu absorbé. Nos ta kima e rosa, ta kima e maldishon. Tur esei pa medio di fe. Tur esei pa medio di fe. Amén. Mi ke ajuda bo den orashon. Prepará anto aí e glas ku awa. Nos ta bai eh, Mustra bo un testimunio, nos ta bai skucha un testimunio di un persona ku el a logra su mes liberashon i el a logra pa medio di fe na Kristu Hesus e liberashon tambe di su famia. I un dies nos ta bai drenta den orashon. Pero warda un rato pastor, mi tin aki mas dos nomber ku mi ta bai pone den e seta bendishoná, Señora Milagro, Milagros Turcios i Jorge Mendoza. Aki mi ta pone den e seta bendishoná. Bo skucha awor un testimonio mas i despues nos ta drenta den orashon. Mi nombre es Lisbeth Castillo. Eh, mi vida estaba totalmente destruida. Dijera que más allá de, como que dice, de, del fondo del pozo, porque yo vivía eh, una vida de, como que dice, de perdición. Para mí, mi vida no tenía sentido, no tenía razón de ser. Eh, yo, yo veía muchos bultos, mm, yo no podía salir y estar momentos solas porque yo hasta en las paredes veía figuras que no eran normales y sentía esa, pues esas entidades, yo las sentía que, eran, que estaban conmigo, ¿no? que me seguían donde yo iba. Mi vida espiritual estaba mal, eh, mi vida familiar también. Para mí, porque yo llevaba una vida que de verdad no estaba nada bien, debido a todo eso, yo llevaba una vida en la vida sentimental mal, mal. Me prostituía, no importándome que fuese hombre casado o soltero, nada. Para, a mí para eso no tenía, o sea, que de respetar un matrimonio yo no lo veía bien. Estando en todo eso también, este, yo tuve también cáncer. Eh, también estuve, porque en vista de, de haberme visto envuelta con los hombres casados, quedé embarazada, eh, me hicieron abortos y todo eso. Entonces, debido a todo eso, ahí fue donde vinieron las enfermedades. Estaba mal mi familia al ver de como yo tenía mi vida, eh, muchos me, me dieron la espalda, veían que yo no valía nada. Yo llegué, conocí la Iglesia Universal y llegué a la presencia de Dios. No fue fácil, mas ahí perseveré, luché. Hoy en día eh, fui sanada de todo eso, ya gracias a Dios no veo eh, esos bultos, esas sombras que yo veía, que donde yo andaba, yo sentía que estaba, Dios me liberó completamente. Y mi familia, mis, mis hijas están en la presencia de Dios. Eh, hoy en día una es obrera, es candidata al altar también. Y mis hijas estamos luchando, como que dice, porque ya toda la familia en el nombre del Señor Jesús también están ya todas, como que dice, convertidas para Dios. A través de ellos ver mi testimonio, ellos también decidieron buscar de Dios y ahí estamos luchando firme. Fui sanada también, fui sanada, mire, este, como que dice, como que la fe es locura. Y entonces yo luchando también Dios no solamente bendijo, sino también, el, porque para el hombre el cáncer no tiene, no tiene cura, pero Dios, como dije, Dios no tiene límite. Y Dios cuando nos bendice, nos bendice por completo. Fui sanada también y fui bendecida en mi vida sentimental, que era una de las luchas también más fuertes que yo tenía, que era mi vida sentimental. Y Dios me bendijo para su gloria. Ta momento di orashon. Ban papia ku Dios. Señor mi Dios y Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, scucha nos. Scucha cada persona cu mi Tata ta uni cu nos awe anochi den e oracion aki. Hopi mamanan cu a hisa mi Tata na laire potretnan di su yu homber y yu muher cu ta aki na Boneiru te cu ta den otro pais. Cu nan mester di liberacion pasobra Satanas a dal duro den e bida di hopi hende. Mi Tata, bishita esnan cu ta malo riba cama, cu no tin forsa di lanta para, cu no tin forsa, mi Tata, pasobra el a bebe remedinan pa sinti un tiki, mi Tata, di trankilidad. Pero mi Señor e situacion cada dia ta ferfelo. Touch nan curpa, Señor. Kita e cáncer, e tumor, e carga maligno cu Satanás a pone den nan curpa y den nan bida. Señor, e persona ey cu no tin forsa di busca Bo, pasobra e mesun Satanás cu ta pone depresion, ta pone e miedo y ta pone e duda pa e persona no busca Bo. Sea Kimá awor e obra i e trampa di Satanas. Laga los, diabel. Sali for di e bida di e persona ei. Pa medio di fe, Señor, cura nan, libera nan. Mi Dios, cu e oracion aki por hiba na nan tur bida i forsa Den e nomber di Cristo Jesus, cada nomber cu ta aki den e seta bendiciona, cada persona cu ta representa cu e nomber aki den e seta, nan por haña liberacion, Señor, sea liber di e enfermedad y di e maleza tambe. Mi tin den mi man e, mi Señor, e keup, mi Dios chikito di e Santa Cena di diadomingo. Mi Señor, fortalece bo iglesia, cada persona cu ta bay participa diadomingo di e Santa Cena, por awora mes, mi Señor, haña forsa pa nan persevera. Bendiciona tambe e glas cu awa, pa medio di fe ta bira un remedi. Ora nan ta bebe di e glas cu awa ta haña forsa, sanidad i liberashon. Den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amen i amen. Amen. Bo ta kere? Bisa amen. Dios a skucha nos kaba. Por bebe di e glas ku awa, sea kurá, sea bendishoná. I e nomber aki, si ta e nomber di bo famia, tambe bo ta bai haña un bon notisia den nan bida. Bebe di e glas ku awa, sea bendishoná. Tin algu nobo, tin algu nobo na kaminda pa bo awe. Tin algu nobo, tin algu nobo, tin algu nobo na kaminda pa bo awe. Amén. Tin algu nobo i ta na kaminda. Amén. Hesus a duna nos fe hustamente pa nos buska e algu nobo ei ku ta pará skirbí. Pasobra esun ku ta kere ta bibá tur dia den nobedat di bida. Awor nos ta yega na e final di e programa Punto di Fe. Mañan nos ta bek ku e fabor di Dios. Mi tin sigur ku Dios ta bai duna nos e oportunidat ei. Felis anochi, un bon feriado. Feriado mes ta papia asina, ne? Un bon feriado, bon djaweps pa bo buska tambe di Dios i glorifiká Dios su nòmber. Si bo tabata eh, tristu, e alegria di Dios ta yega na bo. Ta na kaminda e vitoria. Nos ta warda bo mañan i djabièrnè di liberashon na Kaya Industria Pariba, number 32. Bo ta bon bini. Amén. I no mester paga nada. Bin ku fe i bin ku e kurason habrí i Dios ta bai obra den bo bida. Dios bendishoná bo. Te mañan. E ta cerca y yega, ya bo por mir'e algu nobo pa bo awe. Tin algu nobo, tin algu nobo, tin algu nobo na caminda pa mi awe. Tin algu nobo, tin algu nobo, tin algu nobo na caminda pa mi awe. Mas di 2000 aña pasá, Señor Hesus a hasi e sakrifisio di mas grandi ku humanidat a yega di hasi, e sakrifisio perfekto. Dramando su sanger na krus pa nos. Pero awe miyones di hende ta sigui sufri na man di e problemanan. Nan ta biba un bida imperfecto debí na malesanan na nan curpa. Nan ta duna nan sanger trahando duru, pero nan ta biba cu debe i sin sosten pa nan cas, of infelis pasobra nan famia perfecto ta biba desuní i yen di bringamentu. Pero Hesus a bisa, Ami ta e rosa di Saron i e leli di e vayenan. Durante shete djabièrnè lo bo trese un rosa pa wòrdu konsagrá i lo bo hib'é bo kas pa apsorbé tur kos malu ku ta den bo kamindanan, meskos ku Señor Hesus na Kalvario a atraé pa e mes tur maldishon. E siguiente djabièrnè lo bo trese e rosa seku pa wòrdu kimá. Kada siman e rosa lo wòrdu ungí ku un elemento sagrá. Djabièrnè awor, mitar di ocho i dies or di mainta, tres or di atardi i speshalmente mitar di shete di atardi, na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba, number 32. Shete djabièrnè ku e rosa konsagrá, pa un liberashon kompleto. Suskribí na nos kanal di YouTube Iglesia Universal Bonaire. Kaminda lo bo haña testimonionan di transformashon, orashonnan di fe, mensahenan di reflekshon, fragmentonan di nos reunionnan i palabranan di fe. Pa bo keda na altura di tur moveshon, suskribí i aktivá e bèl di notifikashon. Asina nos a yega na final di bo programa Punto di Fe. Nos lo ta ei bèk mañan na e mesun ora.